sound. Amen. That is why the Bible ayekade uthixo bamva esizwe. Hallelujah. Abaleka bas. Amen. Beva ntoni? Islam. Sound. Hallelujah. Amen. Ngela xesha uHezekile kukho amathambo asempilini. Before avuka amathambo kwaqala kwaba kantoni? Islam. Sound. Hallelujah. Amen. Abakho lokhasa. Hallelujah. Amen. Ngela xesha uPawulos noSilas bathandaza apha etrongweni kwaba khona isound bakwanyini ngomhlaba bekuba hey khona intshukutshukumethe enenze. Enzekayo. Hallelujah. Amen. Ngeli xesha ngoku le ndoda uEliya umprofeti kaThixo elinde imvula kwaqala kwaba kwantoni? Islam. Sound. Hallelujah. Amen. Njalo uphinde ufune verse 41 siyaraba indlela yakho. Hallelujah. Amen. Kulena yami yesiXhosa siyavela uverse lapha nge-English futhi bakhona. Verse 41. Wathi Eliya kwahambi nyuka uye kudla usele ngokuba kuvakala udwanile. Amen. Hallelujah. Amen. So nathi emveni kwesuku lesithandathu uthi kuzovakalisa isound yakhe. Amen. Amen. Ngengosiqalise senyuke njengoba uthobe inhloko ufike unyuke phakame nothi niyotya. Amen. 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 Leyo nto sotye ngalo. Hallelujah. Amen. Akutshiwo uba ungatyi every day. Hallelujah. Amen. Yitya but if ubuqela ekuseni ngo-6 uphunge sophunge Amen. ngo-6 phunge ngo-8 Amen. okanye uphunge ngo-10. Hallelujah. Amen. If uqela uba ngo-8 uvuka uphunge sophunge ngala 8 umgqithise noba i-hour noma i-hour elokezi wena uzozimanaje Amen. ungadlalisi ude ufeyile. Hallelujah. Amen. If uqele utya ngo